Majlis ceramah perdana bertajuk persediaan merebut tawaran Ramadan oleh Tuan Guru Sheikh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Banjari berlangsung di Masjid al raudah Batu Tujuh Lekir pada 20 Januari 2025. Tuan Guru Sheikh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki telah berada di sekitar Manjum untuk program Rehlah Ilmu di beberapa masjid dan surau bermula pada 17 Januari hingga 21 Januari 2025. Selesai solat maghrib berjemaah, majlis ceramah pun bermula. Beliau memulakan majlis dengan mengalunkan selawat Salat Nabi. Alhamdulillah kita pada malam hari ditakdirkan untuk berada di Rawdatin min Riyadil Jinan di Masjid raudhah pada kebun-kebunan surga taman-tamanan surga Nabi kita bersabda Riyadul Jannati bi Riyadil Jannah apabila dengan kalian terjumpa dengan kebun-kebunan surga fartau Naklah kalian sigah, naklah kamu mampir untuk duduk bersama mereka. Kalau Maria ya Rasulullah, sahabat bertanya apa saja yang dimaksudkan dengan kebun-kebunan Nabi kita bersabda, hilaku dzikir, dzikir, lingkaran majlis ilmu, lingkaran majlis dzikir, lingkaran seperti yang kita adakan sekarang ini di mesin arroba, rautatul Miryadil Jannah kebun daripada kebun surga syurga begitu salawat dan salam zikir dan tasbih amalan dan ubudnya sanjungan dan pujian hamdalah dan tasbihnya hamdalah dan tahmidnya itulah peranan daripada mulut dengan mulut zikirnya dengan mulut komunikasinya dengan mulut tasbihnya dengan mulut salawatnya dengan mulut tilawahnya dengan mulut takbirnya, dengan mulut hal kalahnya, dengan mulut tahlilnya, maka jangan sampai dengan kita-kita senyap. Kita hanya mempunyai tiga waktu. Dalam kehidupan kita, kita hanya punya tiga waktu: waktu yang telah kita tinggalkan itu telah berlalu, waktu kita yang akan datang itu tidak pasti, waktu kita yang sekarang inilah kita manfaatkan dengan elok, waktu kita akan datang tidak ada kepastian yang besok dengan kita kita sehat. Yang besok, dengan kita, kita lapang. Yang besok, dengan orang itu masih hidup. Yang besok, dengan orang itu ternyata mempunyai peluang dan juga mempunyai kesempatan. Belum tentu ada besok, belum tentu ada bulan depan, belum tentu ada tahun depan. Yang di depan, yang besok itu tidak pasti. Yang sudah kita tinggalkan itu sudah berlalu waktu kita sekarang adalah detik-detik kita sekarang Nabi kita pesankan kepada kita irtanim hamsan kabla hamsin kejar yang lima dapatkan yang lima pastikan yang lima sebelum datang yang lima syabab kabla haramik masa mudamu sebelum tua masih muda masih muda masih muda masih muda, masih muda. Masih muda. jangan tunggu lepas tua nanti takut kalau tak larat ada gangguan buah pinggang kencing manis tak boleh duduk lama di masjid sudah tidak boleh dikontrol do sekejap masih oke okay lagi kalau pada tuh sampai ke tandas sampai ke tandas tanggung belum buka seluak lagi dah ya Allah kan kita kuatnya macam tuh kan nah, kalau sudah sampai 3-4 jam dengan kita kita tidak buang air kecil kalau kita tahan-tahan, maka pada waktu dengar kita kita masuk ke sandar, kadang-kadang tak ada yang buka sudah. cus Allah, sabar, sabar, sabar. Tak boleh sabar. Itu kenapa ke Rusia? Ya. Jangan tunggu masa-masa semacam itu baru dekat dengan masjid, dekat dengan masjid belum sampai ke masjid sudah tak kencing. Patah balik ke rumah. Masa remaja senang. semangat. Tak apa usia kita lanjut Tidak masalah usia kita sudah tua Tak problem kita sudah berjanggut putih Yang penting semangatnya jadi sebelum tiba Ramadan, Ramadan itulah syahr ibadah, bulan untuk kita ibadah, bulan untuk kita khatam Al-Quran, bulan untuk pengabdian di kita kepada Allah, bulan untuk dipadgadakan segala amal ibadah yang kita laksanakan. Satu kebajikan, khaslah bilal khair akan dibalas dengan 70 kali ganda ya arhamar rahimin semuanya istimewa di sepanjang bulan Ramadan malam Lailatul Qadarnya di bulan Ramadan puasanya akan mengampunkan dosa-dosa kesalahan yang telah lalu. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufrala lahu ma min Barang siapa berpuasa pada bulan ber Ramadan dengan iman dan yakin akan terampunkan dosa-dosa kesalahan yang telah lalu. Man qama Ramadan bangkit pada bulan Ramadan dengan tahajudnya, dengan tarawihnya, dengan witirnya, dengan ubudiyahnya. Jangan menghayal mungkin juga di kalangan kita yang hadir pada malam hari ini ada di antara daripada kita tidak akan sampai kepada Ramadan 1446.